Taku masa. Nang nang nguk yung ta ya yo. Kum yu nang. Tiang long. Nang nguk yung ta ya. Nang isa em. Sa tu nang. Cham cham sa. Ka anak mo sa. Hello. Aji do sister lote log kuri na ase de moi. Bisi khushi pai na ahise de aji do. Tai moi ke bhat khabole invite kuri ase. Eku khabole mata bi nohoi. Comments kuri dibi de, comments kuri dibi de. Oh, ka kam chong le ho. Aji do etu khabole ase de, sister mati ase. To viewers, sister moi ke invite kora nishina khabole karne. Hi, sister. Khai lo na. Hi, hi, wow. Brother Ben. Etu khabole ase. Yo, tai la phone ke toh live jai ase. Aro etia toh moi la ke video lui ase. Etu manu moikhan toh kacha kacha para khaise koile toh. Hoku te. Nake chang dam ku te. Table eku nalage de. Moi hat pai. Etu kun la ase? Na, na. Moi la na. Wah. Dibo na dibo bi najane kun la ase. Moi la. Ide saku ko yo. Wah. Boil kai mo asom. Sikai gulo. Etu, etu, etu. Hari, hari, tin lo ko lo. One pa ko na. Tin. To viewers, viewers na. Where are you? Time mo ki. Bhat khabole mata la ase na, etu karne. Tim ko pe ho. Time mo ki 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 ase etu bi. Ho. Tim ko pe. Aro pas tenga, ha? Bhat khabole ase de. Pas tenga, aya, sorry. Ekdom khushi pai na sob kerai dibo. Hello, sister. Yeah, boil. Rana lai. Yo. Etu boil. Moi bi bhabna kuri thaka banai di ase. To sis, moi ke bhat khabole mata nishina. Moi bi. Khai lo na viewers. Murgi mangso ase, age te dekhai dise nai ke, pas tenga ase. Aru etu boil, etu jungle pata na. De. Aru etu light pata ase. Bosti ke toh ekdam local enai khai. To brother, etu ba ki koi ase, ekbar sabi to. Moi bi. Moi bi invite kuribi, hoti invite. Tai ke invite kuribi. To viewers khai lo de. Sister eman bhal para banai dise, moi bhabna ki bhabna ase etu sob banai na ki. Sister moi khai lo na. Acha, acha, khabi. Bishi khushi paise de, apni moi ke na. Bhat khabole invite kura. Sagai, sagai. Yes, wow. Khai ase de, khai ase de. Local bhat ase de. Bhal kibi ni kham de. Moi ki bhabna ase banai. Acha de, brother, brother Apan. Ahibi de, apni khan sob dikhi ase na, etu brother, moi lote. Aji log kuribo parise. Ai, ekdam bhal paise. Didi tu bishi sundor ase to. Oh, bishi sundor ase. Thank you de. Etu mangso chutney ase, moi bana la de. Wow. Ngara nai si. Ema yo, ema yo. Yo. Ami to aji to moi ki bhabna kuri etu sob banai dise to. Bhal ase, chakas ase de sis. Moi bishi bhuk lagi thaka na. Mata do. Achar khao la. Chokum ta. Bhat khai ase de, brother Muichun, aji to ekdam khushi din ase de. Morom lage. Gaya tiyo. Ba, kubo. To viewers, khai khotom kuri lobo. Mama mala nang. Che karo sa hayo. Ekdam bhal para khabole ase. Bishi khushi paise de. Pet khali thaka time te bhat khabole mata ro. Dimapur. Charol labi nohoi to, ha? Ki koise, eh, sister Dimapur. Pet khali thaka time te bhat khabole mata ke to nai, nai bo na. Khai dole ase. Sister Dimapur, tai en. Moi ki bhabna kuri etu. Sister Manipur, te en ro, te me sio, manke. Ama them ko me. Guys. Sister, moke khelai dia ro. Pomai, hi, miss. Sister, moke khelai dia ro. Sister, moke khelai dia ro. Ato chang. Murgi mangso, netrola, aro chutney mas. Oh, no, no, no. Etu mangso la chutney. Thik para banai khelai di. Hello, sister, nam ko poi sa ko yo. Wow. Ayo. Sis, apni ki laga bosti te ase ho? Oh, moi to hali te kane. No, apni kun bosti ase? S Wamsa ase de, S Wamsa village. Thank you, thank you, Atu Chang, Atu Naga Chang. Sister la life to morom ekta ase. Mohan sob pra age ke lui jabole karne koshish kuro de. Thank you de. Kali rati ekdam rati phale tu tahan la bosti ke moi ponja ase. Te moi ponja awaz tu kot pra hunise? Moi YouTube ke dikhise to etu Singa Chingnu khan la na. Oh, etu brother la gana kuri etu dikhi na. Ki hoile bi moi lote tu pongjulo so ase matise koile koina. Tin din moi ekla khai thaka toh anchiu jaise na. Toh aji toh brother log kurina moi jun niki log kha toh ekdam khushi ase de. Olop man hoile bi bishi vitamin hobo. Ha? Moi toh olop man nakhabo de. Bishi khabo de. Sorry. Moi koa ase. Oh. Okay, God bless you. Thank you. God bless you too. Kun iman call kuri ase apni ke toh? Nohobo de. Mon pekhai la. Tin din moi ekla thaka ba. Sob manu call kuri thake, etu nisina. Thakibo pare koina call kura ase. Amin baba. Nang hong man ba. Maya. Maya. Kuting le kuya kupeng maling. Ngo sa bak ya. Dah hele. Kamu salah. Ah, ha, ha. Sa ya. Jam lain lah sa ya. Mana? Nang, jangan kutong. Kita pun juga. Sister mujhe smart hi na. Tortoise nishina. Aya. Saya. Teng na taka ba side. La. Ba. Gu hu ko hong ma saya. Thung re lo. Lo. Sa ko yo, thung re lo. Ne ko ni ke ting. Sa ling sa lik. Kenang mani jai gu. Chingi la, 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 yo ka wa chingi. Abi de phal noi libi. Khai jo le. Mangso hui ja la bi thali ke ase. Aro kacha bi yate ase. Oh. Murgi do. Moi khan bi apuni join ke dikhi kena bishi khushi ase. Oh. Moi khan bi yat kuri kena. Moi khan bi apni to. Okay. Acha de, acha de. Bishi khushi ase. Aro moi khan ke bi yat kuri kena khai bi de. Tui khan ke bi yat kuri ase, tui khan kiman jon ba sai ase. Iman aro moi ke bishi vitamin ase de, etu khan khai ase. Apni khan bi man sob ke etu pra rasta khulise koile apni khan bi moi logote ahibo paribo. Kha tu charibi. Khushi pra hi aji la din tu. Ekdam khushi pra bohi ase de. Hosa labi na. Bhat lo, bhat lo na. Bhat labi lobi na. Tala Nagamese over speed na to tahan la kotha bhi. Bhat la la lobi. Bhat labi lobi na. Khabi na ige ya. Tobe. Bhat duita thali khorole sorom lagibo. Ai, kunu to. Kunu khorai lobo de. To viewers, duita thali lobole karne to sorom lagibo moi. Kune na ene khorao de. Khabi, jokes nokoribi. Itu ase, tai baba, ba moi jun ke khelai dise. Tai de ekdam sorom. Moikhan tinjun ase de. Hoilebi tai apni khan logote ahibole ekdam sorom ase to moi la bhai to. Oh, tu kacha bi back side de. To. Tala sati to khai ase moi jun. Tai la sati khai dia ba to, tai bi mon to koi thake. From Capri. Sade, thank you, thank you, thank you. Ahibi de, aji de ekdam enjoy kuri ase moi logote to. Are brother bi pongji na, moi jun ekdam khushi ba khai ase de. From Capri Anglong. Tai bi YouTuber ase de, Asao Officer na. Ena ase de, tai ke bi support kuri dibi de. Doi, lobi na. Lo do. Etu kun la naam save kura ase? DL. Manu khan ase kun. Etu la sadi khai de moi jun. Etu chance na. Aru next time etu khabo. Bro, to thing bra pai ase to. Iti mi ki koise? Mala kotha bai. Hoi, hoi, hoi. Kile kole, moi ki koi, bhat khai na thaka nai to. To bhat khao ni kona bohi thaka am de. Sister moke bhat khabole matise to. To bhat khabole mata karne thik pra tapai ase de. To dui thali khorabole bishi sorom lagise hoile bi tai ke aro logote kona permission loi na dui thali khora. Etu khan thaka jaga ke pata khan napao to etu karne pata khan ki khabo mon khabi koina. Ayo, ki koi ase ekbar sabi to. Mantu Longsa to ki koi ase. Tai tu sati howa nai. Chukri ase. Na ching mo ja. Mo ja. Oh, moi to Sapna te tang bi sati ho na nai. Sati kuro na pari de. Okay, good. Moi to apni khan sob ke koi thakise, English ba likhi na comments kura to moi najane koi thakise. To aji to Friday thaka time te tai ki huti ase, ki dikhi ase, ki dikhi ase koina na. Camera ke sai na khabi na. Bishi tapai ase moike. Moi khorabole karne olop diktar hobo nisina ase. Bishi khai dia ba. Kun noi to. Gari ba khorabole ase to. Ting ba berai na jao noi to. Gari ba pukhi na jao dise. Pa dam ne ona khai dia ase de. Where are you from, sis? Oh, moi to Konyak ase de. Etu ke, bosti ke jabo na. No, ko puja. Ami ko de ko. Hune lap te kai pu kai. Chingin nang sa ayam nang o. Moi ki bhabna kuri yat kuri etu sob khelai jai ase. Bhai khai na. Kunba bi eman phone kuri ase o. Mai nong ki o, mai ha kayo. Ai o, ai o, mai ha nang ki o. Yong mei ha nangki. Moi bi bhat khabole ahi ase. Oh, acha, acha, ekelogote khabo de. Ekelogote khabo to. Moi karne bhat ase. Moi karne bhat ase. Ase to, ase to, bisi ase, ahibi. Ahibi de, ahibi. Bhat to bisi ase. Dunia manu moikhan la niyom tu na. Sorom pra bhat bachai dibo. Nijor to thik pra nakhai na olai jai na. Ene etu nohoi de. Bhat khabole mata to thik pra khabole dibole mata ase na. To thik pra khai dibo lage. To moi aji dui tukri kha to. Nai kobi na. Misa koa ase, olop olop loi na kha ase. Duita tukri kha to komti nohoi to. Ayo, ayo. Bhat la spoon bi bilcha nisna ase, etu ba olai ja to komti kha to. Misa koa ase de tai. Olop olop loi na kha ase. Ki sabji ase, aru ki sabji na? Sabji to ki khabo mon pao to? Ya, na, ena ase na. Ki sabji ase? Sabji to dikhai dibo de. Ena ase. Etu dukan ase de. To cook man. Etu kha man na. Sabi to olop olop loi na kha ase to. Misa wa. Pot na. Noa time na pani nisa. Aya, etu murgi bi na ekdom sorom lage de, tai la sadi khai dia ba to. Osor te aina thaki ase koa. Khetali bi najai. Thik fry kuri dia ase toh. Wow. Jhal bi bishi jhal ase. Wow, sabji bishi bhal ase de. Oh. Ahibi de, ahibi de. Kilo khabole ekdom bishi bhal ase. Pani gorom na thanda. Hello, Miss. Ki koise ekbar sai lo. Tuition live karne 100 like. Chai lo viewers. Oh, bishi thanks ase. Etu ki koise? Etu opor wala. I also miss the food there. Okay. Tai bi bishi miss kuri ase bhat ke. Oh. Aru bishi miss kuri ase. Oh, acha, acha. Moi toh English toh olop bi bujibo napare toh. Nagaland, Nagaland laga. Ki ki koise? Congratulations. Chala. Duita ke sai lo. India win trophy 2025. Congratulations. India win jitise 2025 trophy ya. Ki pusti. Eneka, ena banai nai mati thakibo kole to mati thakibi. Ei, tabe aro napao. Acha, thik ase, hota ahi thakibi tui bi. Moi namatile bi tui khan time paise kole ene ahibi na. Gari tel khan nalole tui khan thakise kole to. Moi to S Wamsa village ase de. S Wamsa village. Salu la chawa, gata lu na uta kana. Wangsun la hati ba chokam bole shima kido. Video alak ala ling. Ngokayo, sister. Ayo, ayo, ling lak aja ayo. Ling lak aja. Yapu mahai cham ngokayo. Video ling oklak jingne. Guta saido moi la thing nisna. Malik nisna. Mala noi. Milu la ah ta. Jiro lo bhal ase ro. Pusung tin de ekdam berole na pari na bhal ase. Mula sati bau pare. Didi amne ka noi go na aha nisna ase ro. Ka, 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 ka. Shh, shh, shh. Comments ki bisi na sai kina thaki. Ki koise? Hi, hi. Hello. Etu opor para ki koise, koise to. Comments ke bisi na sai kina ke khal. Oh. Acha, acha. Bhat khabo bishi mon hoile bi khabo napari nai boi ase. Hoile bi aji brother logote bhat khaise de. Tai kotha koi thaka mane tapai dise moi. Bhat khai nai duk pai ase ko. Maki nya. Hinge. Ma. Bhoi, tu kile nakha? Ha? Tu kile nakha? Khaise to pise. Moja. Etu toh 10 kg toh hoile. Moja ase toh na ja. Apa itu dia kan tu kan? Ini. Ipa si mai mi. Chocolate ko. Chocolate. Ya. My baby nak kata lah. This one lah yo. Sabon kuku harus. Phamba khai luisi de. Pani gorom. Gorom ya, ini. Sabon paise. Ngalam le kami ni. Thank you de. Mota ase tu na ja. Mota ase tu kun. Jeba thik pa ta paise kwan. Ki koi ase tu. Ki koi ase. Kina khai ase. Aji laga bhat tu kinaka khai ase, brother? Tu ki koi ase? Oh, moi ke. Na, bhai, tu ki koi ase? Oh. Koi no koi rakhi. Iman bishi khai dise, to kinaka khaise koa to. Buhi na khaise. Nai. Si phao ro khai dise de. Taste. Tai moi ke mata nisina. Taste nathakile bi bishi taste ase. Tai moi ke bhat khabole mata nisina, moi bishi phao ro khai dise, aro etia to buhibole na para hoise. Ha, hoise, etia to mosto hoise na. Duita tukuri kha to kom din hoile manu la life te kunba khai na dikhise, duita tukuri to. Acha de, thank you de. I love you. Jen. Love you too. Kaha se ho? Tu ki koi ase? Kote ase? Moi bosti te ase de. Gaon wala ho. Etia tui pra ekta duita koa koi dile bi aro takhan next time te jani ase koina aro to. Etia toh bhat thik pra khai dia piche ke toh sister ke bi eku kotha nokoi na khorai jabole mon olai dise etia. Ah, hoise. Mane khai loa piche ke toh eku nai to, eku nai to. Moi lote aina bhat kha ke bishi khushi pai ase moi to. I'm from Dimapur. Oh, acha, acha. Where are you from? Moi bi bosti te ase de. Ha ha. Moi bi bosti te ase de. Ha ha. Moi bi bosti te ase de. Aro sai ase tai. Pika khai ase. Ki ka khaise? Etia moi Ki ka khaise? Viewers, apni khan kiman jun para sai ase na? Moi comments ekta dibo de. Asao Official kurina. Yate jai na moi ke subscribe kuri. Tai ke subscribe kuri dibi de. Moi la family members khan moi ke kina morom kure. Tai ke bi help kuri dibi de, moi bishi khushi pai ase. ASHA officer, hoi, hoi, itu ase de tai. Itu ke jaina morom pra subscribe kuri dibi. Subscribe. Subscribe kuri. Pika khai ase. Moi tu pika tu nakhai de, itu ase. Pani ni, pani gorom hi khai ase aro ki bosti. Moi tu Singha Wamsa, S Wamsa. Okay, bro, sir. Okay, thank you, bro. Hi, Phumai. Hello, Aman. Hello. Ki logor khaise, oh, sis. Aya, nakobi. Ekta. Sob itu khaise kole bi nabi. Kuta bi moi la thing nisna ase de, itu manu la kuta ase. Itu haka naka la ile de. Janggo me. Najane. Kukai nenya chulemo. Ha? Nenya chulemo. Oh, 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 oh. Oh, anya. Semong mai bo. Ayo. Ani ke brother nyak la. Kunyi ini nyik dili sak hai la nyak la tai ma. Si biya pra khai dise. Good morning, sister. Bhal ase. Oi, bhal ase de. Bhal ase. Oh, mai tong. Oh, thank you. Angi mai ya anya. Ki bosti ase ho? Oh, moi Singha Wamsa ase de. I mai mai taipo. Oh, yo, yo. Good name. Good name. Good name. Tu ki ki koi ase? Dog name. Agila, ha? Dog name. Dog name. Oh, DOG. Oh, dog name. Mihi danyak. Dog name. Kun la kuta ase najane, moi khan laga tu hoi de. Lebi thing ke sabi to, moi la thing nisna he aise. Didi, apni ekla nohoi, koina khan nisna. Okay, okay. Kan. Ami bihi ta tudi ase. Ki koise? Agu pani, agu sai ase. Ekbar sai de tu. Ami. Ami Delhi te duty te ase de. Oh, acha de, acha de. Pambai thakibi de. Moi bi Konyak ase de. Dimapur pura sai ase. Oh, acha, acha. Mai nangi, mai nangi. Apo, brother gai, pua. Ha? Apo, brother gai, pua. Pua de. Mon brai si do. Free ase de ja. Sis, ajikali bhi thing to kinika ase, olop to bhal ase na kin. Manu ke log kurina bi ase, moi eta to time to ase, hoile manu ke log kurina ase. Tuli te ase. Oh. Asang la. Oh, thik ase nahole. Moi la thing tu na bhal hobole nohoi de. Bacha time bai na hoise. Bacha time di na. Tu moi la thing tu olop bi berao na pare de. Khali buinai kotha kole para la ase de. Bika khabo na nai. Ha? Kai na. Apo. Idon se do. Kiro. Aling. Kunda por na she ne kabi. Tai, etu sister pra bana la ase etu. Etu sister pra bana la ase de. Etu bi sabi ro. Etu aru etu. Hi sis, good morning. Good morning. Very good. Thank you, thank you. Hi. Ami di Tobu, ki koi ase ekbar de. Hello, hello, brother. Sabi to, to ekbar sabi na. Biya na pabi de. I'm empty. I'm empty from Tobu. Where do you live? No, I'm not good at this. Oh, moi bi bosti ase de, moi Singha Wamsa te ase. Aro. Hello, hello. Where are you from? Moi bosti te ase, Singha Wamsa te. Wow, yasan, yali, mainangki. Oh. Ayo, kawang moi man. Apuni ki, apuni ki. Sai kina, bisi morom lage o sis. Oh, hoi to, upai nai na. Oh, Isu pra kineka thakibi kobo, eneka he thaki ase de. Moi olop bi bero napare, din iman bhal ase hoile bi, ghor osor te na, eneka bero hoile bi napare. To apni khan ekbar bi moi video sai na ghor bahar te olai na khai ase de koina video ekbar khata video banaise na ena thaise hoile bi aji toh brother in law te khabo koina tai Singha Chingyu te ahi na dise etu pra moi lote ahibi. Eku nakhaile bi eni bhat te banai na khabole ahibi koina tai mati ase. Tai bi ahi na aji toh moi jun ekdam bhal pa khaise de. Aap kahan se ho? Aap kahan se ho? Bata diyo. Ki koise toh? Itu, itu. Aap kahan se ho? Bata do. Apni kote ase? Koi dibi na, koi Hindi pra. Oh. Aap kahan se ho? Bata do. Kote ase? Koi dibi na, koi. Moi toh bosti te ase, aro English, Hindi khan toh najane kile koile, apni khan moi la video bhal pa check kurise koile, tate kineka moi kina ase sob dikhibo de. Etia eni live te ahi thaka khan toh, ahi na dikha khan toh najanibo pare. Chinta hona nai, khun sun bi olai olai na khasi kuri ase. Hoise. Bhal hoi jabo. मैं आपको subscribe तो करता हूँ, लेकिन मुझे कहाँ से हो? Itu situ. मैं आपको subscribe तो करता हूँ, लेकिन मुझे बताओ तो कि आप कहाँ से हो? Apni ke toh moi subscribe kurna ase, hoile bi apni kote ase koi ase. गाँव में, गाँव में। Divide kuri di na to. गाँव में, गाँव में, village ko, village ko. Village te ase, moi la village te. Acho. Oh, mai mai ya hai yo apo. Oh, yo yo, bye bye. Bye bye. मैं मेघालय से हूँ। मैं मेघालय से हूँ, ki koi. Etu. मैं मेघालय से हूँ, thank you. Thank you, thank you. Aru bi Khasi. Aya, moi kobo napare de, beya napabi aru. Hello. Hi, hi. मैं तो मेघालय से हूँ। Kia no. Tuka hasi. आप असम से हो ना? असम, आप असम से हो ना? आप असम से ना koi ase. Apo hai kapote ong le. Ega bu lok lok. Etu. Pani bi man bosti la toh bishi gara thake toh. Dukan side la toh pani bi norom thake toh na. Etu karne pani khan time te eneka ase. तेरे नाम क्या है? अपना नाम की जगह से? अपना नाम की जगह से? Moi la channel te likhi na ase toh. उसका नाम है फोमे। Art from Nagaland. तेरा नाम क्या है? Oh, oh. Oh. Mine from Ambassa. Acha. Which place? Network man de, network nai. Ine, etia karne to sai rakhi. Where are you from? Moi bosti te ase de, moi bosti te ase. Hi, hi. Hi. Oh, kiman jon ahise, bishi thanks di ase de. Bosti kote, bosti kote. Moi la bosti toh Sengha Wamsa ase de, S Wamsa. Kuntu? Moi la bhai ase toh. Hoi. Aya. Moi la bhai bi najane ko tai toh. Etu school jaise toh. Etu bi bhai ase. Hoi. Ki naam ase taila? Changnyai ase. Hai, hai. Amai lo, rong hai lo. Rong hai lo, pe. Hai, ayai, ayai. Kunja. Mai rong hai ayai, kunyi ani enjoy ya tu tu. Oh, ayai gue si. Peli rong hai lo. Oh, moila family members khan, apni khan sob dikhi, moikhan sob dikhi ase na etu Awang Borman la YouTube te dikhi ase etu sister Peli tai operation kuribo koa toh. Tai kali jabole ase de, kiman jun Dimapur te ase, etu khan toh. Isu laga morom lobole mon, taike olop pani hoile bi help kuribo mon ena thaka toh na. Ahi lobi de, kali jai jabole ase. Aro apni khan sob tai nimite pray kuri dibi de, Peli tu brother Awang Borman la channel ke dikha toh, etu sister kali jabole ase de, Dimapur te. Hai kha ase ho. Kha ase ho, kha ase. Pet te kiba kuri na dikha toh. Etu operation kuribole ase. New subscriber from Dimapur, Nagaland. Thank you, thank you. Tu. Oh, ahu jinggang na pacha. Sure, sure. Uka. Uka ja. Nang man kingan phai, kingan phai ga. Asau officer likhina sabi ayai. Na likhina saise koile taila channel naibo. Subscribe kuri dibi. Aro bye bye. Oh, bye bye. Pili. Ga, ga. Ga wonai, ha? Ga wonai lo. Ga wonai. Haga ngan bu ga bu te. Rong hai, rong hai, umai. Gana gao. Moi guitar loi ana to, viewers. Aphola kiman family members ase. Moi guitar loi aise koile mohan bishi ekta enjoyable thakibole thaka bi. Guitar loi ana to. Moi bi guitar parole bishi mon aro lobole bi bishi mon ase de, hoile bi. Apho ke kini na dibi kunba khan ba, morom kura khan thakile. Moi bi kini dibole ase, tai ke. Hoito, hoito. So morom pra rasta khulibo, etu time te kini. Apho la family members kiman ase? Aji tai moi ke bhat khabole mata nisina na. Moi duita tukri khaise, etia pet to full hoina bole na pare etia to. Kinga le rong hai lo. Kinga le rong hai mai. Si cameraman na chale rang dawa ka nak dong ama. La, la, la ha ka, la gaya, la ha ka la gaya te mi rei. Oh, ka ya, ka ya, ka gong po ye, ka gong po. Mai, mai, pe rong hai mai. Acha, kiman jun ba sai ase, kiman jun enjoy kuri ase. Brother moi jun lote bishi thanks di ase de, apni khan sob ke Isu pra bishi bless kuri dibi. Aro kalu sungi ahi jabo de. Etia to net pack khotom hoise. Tai kotha bishi jerking ase. Bishi nervous ase aro. Moi tai la osor ke bohi thaka para. Usa ase. Pili wangsa. Hai, hai. Oh, ai, morom de. Ghorai jabole bi mon nai. Hoile bi upai nai na. Bhal para thaki. Apni khan sob bhal para thakibi de. Aro pray te modot kuri thakibi ekjon ekjon nimite de. Hai ka e pha ra yo. Ha? Ayai tem lo. Hai ka i pha ra yo. Hai ka. Hai ka lo. Hai ka i. Hai ka i pha ra yo. Oh. Naya pate. I yabo yabo ko yamane o. Where are you from? Village. Village from. Moi bosti te ase de. Village kobi koi. Moi Lambuk te utha nai aro. Bye bye. Hey, bye bye. Bye bye. Ya, bacha ba koa nisna. Te bhamrai thakibi aro koa nisna brother la chinin ki sabi de. Hok koi ase. Mai hui ko. Yes, I'm from Konyak. She is from Konyak. She called it. Peli, Peli Konyak. Kiba koise aro ki ki koi ase? Chalo, bye bye de. Bye. Bye. Helak, bye bye.